An chéad scéal is an leabhar dúil le dhéanamh fhláirta. Bhí naoin an fireann a gimirt le gligéin ar an mrat amhlair, an aice le caitheamh an raibh mhóthaid suite agus ag léamh leabhar. Chuir sé scairt mhaireachas féin, chuireadh a cholas an torann bín a tháinig as an deis tar éis a chráite. Sin hit an gligéin as a lábha. Tugus scatha beag arsúla tras an amhlair ag scire agus ag iompú. Hit an naoin an le bholg nuair a híonn sé héin amach roimhe le breathair an rud bheith glóite. Chu teang mar haban na chorp le cruacht an amhlair fún ar scráda ligand. Ní fianna bháise a bhí ceantach leis an bhún sin ar fad. Is é an fóthaiscinnta bhí ann ó nádúr a darda go gluach go borb ar a bmhothair nuair a bhí cálaige le seirbhís. Cé grasca sé bhéal in dhé sin ní chuir sé bhaid an uair. Ar an buinte sin agus é sínta amach ar a bholg na cheann an áide, chunig sé rud iontach a chur a flocha rábhra crutha le glondar. Bhí gag déine sínta tras an amhlair timpeall le 10 mhaith. Tháinig sé trí inneamh ard a bhí lán oscailte ar nós na Fraince agus a haghaidh ar Ghairdín. Bhíon gá áil an seasta ar an air, suas ó nuas ó dhéan go hamhlar, mar a bheith curtaíonn siada an ran na mílte agus na mílte seoda glonra. Gan chuir de leid as a chorp, bhreanna sé an íontas seo a bheith núméid agus srubh farsing isce ag siile nús ó na bhéal ar an napcína bhí ceagalta faoin na bhuinéil. In sin tháinig lugar in na scónach le teán amplachta. Thá sé lábhéis amach roimhe le gríomáil an náirdach lonrach. Nuair rún na méireachí beag agus antach, níor casú lób ach an taobh fála. Banú treisceartas agus hit sé iní a thaobh. Inis ní chur an teangmhar haban leis an amhlaidh crua fún scráda ar an éonchor. Bhí an néidir an saonas ar a chraí ó bheith beanhfuil a gcuirtín seodach le na thuaidh mór dáte, ná thug sé aon áard le bíon. Dan sé mar sin ar aithníontas nó go neart a úr chomór sin nach ra éire thuair an na hása. Thos sé ag tóin ag anamús corp le go le deanta leis an áileachta. Dáda sé suas é héin ar a lábha agus a lúna le mór chair talla agus níirt. Thá sé meach a chlábaíochtarach go cróga as rinne sé le gcuirtín solas go ddícasach. Ní rug sé éireacht riamh roimhe sin ar lábhchanna dhéanamh. De bhrí sin go riar nó go bhótha sé pean chamasach na dhéga. Thas a chruigh balla go tapa. Chun an glúiseacht neamhhaitianta meabhran na cheann. Níor bhah timpeall le áchras siúltaige nuair i chéine le lábha meachan na chorp a iompar níos faide. Hit sé síos ar a bholg. Cuir an ódó ríis go bhealach scrád le fisacha a chóna. D'oscail sé bhéal ach níor tháinig gug as a scórnach. Bhí a gúil níos láidre ná dhéalaíos. Híonn sé amach a lábha, rug sé gríom crú ar an mrat amhlair agus tharn sé a chorp ar aghaidh tro mhór eile ag déanamh na gcuirtí míolteach. Lig sé scíonn sin a bheith tamil, nó gur thug an tóin faoi ríist agus go bégan dó a héin a chrochas suas an amhlair le lábha can eile dhéanamh. Thu sé le chéile trá níireacht se. In éon rúthar mór mílteach bháin. Nuair a hit sé is a réigean a bhí sé ná an lehaid. Bhí a lábh agus a chotach pleba le pian. Ba chuma leis an dhé sin bhíon bíon agus bhí magart bheag go éiteach bhí a goile le riontain ag rá leis éilíos an éistir cúntaach seo agus glucha le mhothair. Ní rán tíontas lonrach a trí trothahainnis a chur dríocht a le thuúla le na leoteacht díoga. Darda sé suas a héana ríist a gahra a fácaí dá neart a chatha iarracht dhearnach. Chu sé raonn sin ag gur amhlach níor amhlach chairis gan sos nó go chruir sé náit a cheap sé an curtí nálainn bheith crochta. Má léon géir nuair a bhfuil sé steach an measc an talis lonra bu léad a thuúla scantraí nach ra rud a bé ina heas ar néir. Ní ra aon tuairis feasa na gcuirtín léigeal
a bhean le áireachta agus seod. Bhí an solas go láidir gur bégan dó bheith chuocha húil agus ag dearcha go bhí se crí an teagas an siúd ar ó an íontas a bhí cáilteige. Sin chunig sé duine oscailte thug ar an gádaín. Nuair a bheanna se amach chríd, stad a chrí les gantra, grúh féad úsach an daintaí má. Amach mhaith agus amach, bhí éad an na dain ag sruiche gan teorainn, amach ar an gádaín blách, síos trí lán mór dain a bhí brataí le crínte agus suas a ríist thar chléifte áda ag ar an na bhean na gorma builte le díon cumasach na spéire, agus seod mór crín amháin ag go lonra an sin thuas, má le bheith súil déad na glóide. Dáin sé an choras a fe tamlín agus é lán le agla, ag bhdeanú ar an íontas nuí seo a bhí th chumas a hiiscinna. In sin doún sé thuúla le na chaiste a tholas na gréine. Le tíocht an darchadis thosa an bhagart éiteach ag gáil i ríist ar aontain. Ag sé áard á lunis agus a rúla míle i léig, bhtha sé na peanta bhí crá a chorp. Hic sé go raibh achar mórsúltaige go dtí an áiteo ina ra sé Éinric. Thosa sé cratha le uthas, dos go sé bhéad agus léag séad agus drádach. Cha bhatha an leabhar agus ruisí chuige go meabhar, thug sí suasaid de lábhe agus í a phóga go ceanúil. Chuine sé ag béictí an fad sa bhí si a thuairteáil go dtí an chaithir. Níor tháinig éon aidán nó go hí sí síos é ar a hocht aice. Nuair a thosa sí ag cróna nó éisiil agus a bhóga go ré an ón agus an náil, déim an túhaiste agus gagra an na host. Fic sí sos an gligín an sin den nála agus chráistí amach ribhe. Rinne sé manga begáirí agus rug sé an deis taranne ná láimh, thosa sé chrá. In seolatíomh na brunne nó bhfuair sé an bheith, níor bhaon bheanna gur fian na chuntait an taal. Inis ba ag glóir bín a bháir a bhí a chuir faoi riocht, ach go raibh an meála se ciún agus cinálta. Scóbú gláán amachchas a bheabhar cuimne ar an dochar a dolanse agus é déanana móchríal go doris an dain. Tháinig saona sil agus leisce. Hín sé meach a chosa go ráin. Díag sé os na fádaga agus thann sé hain go dlú le corp teolaí ó báir. Os sé ag taimhliú agus a thuúla mór a gorma bláán oscailte. Chunig sé ríist an cuirtíín Londrach agus bhá sé an tás a chud rincin na seoidir a chraí. Chunig sé méid cumasach an dain ag sruiche amach ón bhuineog. Thar an gádaín blách agus thar glán mór na grán go bean na gorma na gric. Chunig sé sú léigeáil dé ag scarte thuas amach a bhaisisteacht na spéire. Nuair a rún sé thuúla faoi dhearr agus é ag titim na cholle, bhí sé cratha le dúil in éiste eile thuairt amach an mrainn. Tríd an damna bhí tíomhhíar den chuirtíín Londrach, éistir níor éistir, go deire a bheitthe corpora, ag cholíonna dulgus an chinine déana, le hágla agus a deiríos agus ás, trí gádaíní blácha agus a glánta dheargulta, go dtí beanna na stíomh ag bun na spéire, a suas a sin nó go séasach se os cóir súla dé.